Road, Nowon, Paklangso arat atum ove kethom sose rong chokimdet ta mesen atovar chehaladun longle. Diphu Active Reporters ahin pen karlitang Doctor Ruplin Rongpipi aphan kachikimodun. No road, no vote. Paklangso arat atum ove kethom sose rong chokimdet ta mesen atovar chehaladun longle. Number 1 Odorsol lapen Paklangso number 1 arat atum ke mesen atovar chelengdun long. Bonta nelitum Paklangso number 2 arat mesen atovar kacheleng longledet ke chetherak chejinsopik binong lo puta pachinipo. Lasonsi Bokajan Sub Division kaparlo pon lakha 22 Sarupathar constituency arlo kachingthur ahin anatthu kapaphidun hup pulote Paklangso number 2 arong ta athaksi alongsi amen dolo. Lahenlo Paklangso number 2 arat atum hithi kulat hospital klimsomar atum school kedun pen chenglok kacheleng atovarpi lang-iktha. North East News 24x7 channel kelangver arat do-an atum lang-iktha. Bangso atovar lake National Highway 39 alongsi chetokdunlo. Lasonsi non kevangji MLA election aphrang nelitum Paklangso number 2 akar-inei tovar nangselam pipe pulote nelitum Sirvomu polling station pen vote amat jokje pusi pherangke athengno pachinipon. Athe kedamtang Congress sorkar ta ningkan 15 nangcharilo lapen non BJP sorkar sitame ningkan 12 an nangcharilo. Bonta nelitum Paklangso number 2 arat aphan tovar nangpipedet ke chetherak chejinsopik meme puta pachinipon. Atheke school college pen chenglok jasemet so-arlo atum akesung ahut tovar kahingno pen ambulance kevang haihedet pen apran kedam nang atum sitame dolo. Lasi labangso kesung nangpajokvek nangpo pusi local MAC Kadom Terangpi lapen Karbi Anglong Autonomous Council kachari CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan tovar nangsemar pivek nangpo pusi kachiningri padopo. Deopani pen Wilson Teron report, North East Pei News. Det sonni ve akeso kali, lasi laso akeso henlo nelitum arsapimar atum an ke kechepajok nangji vek akeso lo. Lasi hospital jongsi nelitum le un-e pulote lason athak akesung le chetong pulote nelitum aphan sarpimar atum aphan ke hingnopik angthek si nelitum thekpon longlo. Lasi non ke laso atovar ajoine nelitum edon hem asarpimar apran kedam ita la nelitum ning dukpik an. Lasi non ke jo laso ali pen ajoine si nelitum an kesung kephopon, non abang ke mesen ali tovar long nangpo pusi nelitum ke chiningrilo. Pine sar atum aphan, baideo atum aphan sitame chiningrilo. Lasi la non kevangji abang ke mesen agali jongsi nelitum longpon lote nelitum alangtum aphanta choro parpikji, ning sampikji. Nanglitum armu ongdung pen ladak kachingrum nangkok laso alam te pathak nanglitum aphan pachini. Neli pachini ingtung abang ke lalo ho, mane rong ali avepin, laso ajoine lo. Mane keso un-e cheponji ta la ali, seta ali avedetlo, gari ta dam-e, ayat ta un-e, laso ajoine lo. Lasi ladet delang ako school, college kedam atum ta inghan sisak nang, osomar LP high school dun atum ta inghan sisak nang, polythene chethon nang. Lasi koson jen loma, ya le he. Lasi arleng hiyan pulote chelang me nangpo, ili ta bahut ta chupidun bomlo, ta bahut chupidun ta le ta avedetlo. Iphan si chenek thurong lo. Lasi non abang ke laso lo le pute MLA aphrang ali nangpatang nangpo. Kali le pu nete bahut ta pi thekthe. Laso mo nangpipo, mo nangpipo pu nete kroi ta kroikre. Laso ateng le pute nangpipe pute Sirvomu a-polling pen abang ke bahut mat jok longlelo. Jokjelo, jokjelo. Jokjelo. No road, no vote. No road, no vote. Ko-an ne kesung kepho nang. Isi ta dorso ta bang ta pokali, pu nongvan ta pokali, kedak arong apalom le palom. Arta puyat lang damlo pulote, ove thom ta dolo. Seta non pu ta phodunde le phodunde. Laso apotsi nangtum aphan nangchophalo. Dak nanglitum arong an dolo, arong lo. Labang ke neli ta an chini avedet tahai. Diphu Active Reporters ahin pen karlitang Doctor Ruplin Rongpipi aphan kachikimo do. Kedamtang Jakhong achiklo niphai kethom 2025 arni kangsam along menmen sining kaberlak arve kejang pen ajok inut YouTuber anparta Doctor Karlitang Ruplin Rongpipi, AKA Ruplin Dairy, inverter kangkir damji pu pen current kangsep ajok apran dam nangkok. Laso ajok Karbi Anglong chot kalisi Assam angkangpi ta alangliphan kachevoi ajok manghu mangram lapen ningduk ning-oi pen lamthe chepaklang pon rintilo. Athe alangli inut thekser lapen chingki mepik, keduk keplang aklemangphar, sarhu sarhang langlesi kachingki kachethan kangnek kangni pensi kaike apor ta kedo. Lapen alangliphan kachetong long, kachetong longle atum anta alangli YouTube along lam arjan ketheklong pen ta ning arongpik pak anpinlo. Bonta mi alangli menmen kachevoijui abangke Karbi akhei aphan thedung kanahoklo pusi kadokave ta ningri pon rinti. Laso ajok Diphu Active Reporters ahin pen tame Jakhong niphai throk arni kangsam Karbi Hills Live asai hem along Karlitang Doctor Ruplin Rongpipi aphan milur dhup haihui pen kachikimo pon padun. Anparta KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang pen sitame achiklepo mate adon arap aphan rap nangji pusi Diphu Active Reporters klembang Rajesh Teron pen Pankaj Deka atum pen pachinipo. Diphu pen Heras Khinbe report, North East Bay News. Diphu Active Reporter atum pen sitame nelitum kedamtang arni nelitum kachinghon hini Karlitang Doctor Ruplin Rongpipi labangso pirthe pen alangli che-olo. Lason thakthaksi nelitum dak Diphu Active Reporter do-an atum pen sitame nelitum chingrumsi ladak Karbi Hills Live Office top floor along nelitum alangliphan sitame kachikimo asai dengponlo. Lalo nelitum Karlitang Doctor Ruplin Rongpipi alangli ke alangli YouTuber lapen alangli doctor keklem pen sitame je monit atum aphan sitame keduk kelak lapen emejangre alangtum an aphan sitame kachingki kachethan je lake dukdet lake plangdet lapen lason kabihar abang alangli kemesen abangpi alangli kachingki kachethan sitame rat pen kaike ning arong bohong rat aphan aning keparong thek abangpi pini nelitum Karbi Anglong along lapuson kavedet abangke nelitum Diphu Active Reporter hui pen sitame ning duklo lapen Karbi Anglong angkang do-an atum sitame nelitum ahin pen sitame ning duklo alangli labangso pirthe pen avedet abangke. Lasi nelitum alangliphan sitame ha chomrong me chomrongso keparapdun pameji aphan sitame nelitum alangliphan dak Diphu Active Reporter atum pen sitame alangliphan mirlo sitame nelitum chikai ponlo. Lasi alangli chomrong me rongso alangli eke kedodunji aphan sitame nelitum Arnam ahirjume hangpidunsi nelitum la-ansi tonkok. অতিকৈ বৰ দুখৰ বিষয় যে যোৱা 3 জুলাই তাৰিখে আমাৰ মাজৰ এগৰাকী ইউটিউবাৰ আৰু তেখেত এগৰাকী ডক্তৰ, তেখেতক সকলোৱে চিনি পাওঁ, আমি সকলোৱে জানো। তেখেত কাৰ্বি আংলঙৰ বিখ্যাত ইউটিউবাৰ ডক্তৰ ৰূপলিন ৰংপিপি। তেখেত যোৱা 3 জুলাই তাৰিখে আমাৰ সকলোকে, কাৰ্বি আংলং জিলাবাসীক সকলোকে শোকসাগৰত পেলাই আমাৰ মাজৰ পৰা আঁতৰি গুচি গ'ল। তেখেতে যোৱা 3 জুলাই তাৰিখে মৃত্যুক সাৱটি ল'লে। তেখেতৰ এই মৃত্যু হোৱাৰ পিছত আমি সকলোৱে কাৰ্বি আংলং জিলাবাসীয়ে হতভম্ব হৈছো, আচৰিত হৈছো যে তেখেতে বিদ্যুৎ স্পৃষ্ট হৈ ইনভাৰ্টাৰ, বৰষুণৰ বতৰত ইনভাৰ্টাৰ বন্ধ কৰিবলৈ গৈ তেখেতে মৃত্যুক বৰণ কৰিবলগীয়া হ'ল। অতিকৈ দুখৰ বিষয়। যি কি নহওক, আমি তেখেতৰ স্মৃতিত আজি কাৰ্বি হিলছ লাইভ অফিচৰ ওপৰ মহলাত আজি আমি এগছি মমবাতি আৰু ধূপকাঠিৰে তেখেতৰ স্মৃতিত আমি শোকসভা পাতিছো। আমি ডিফু ৱৰ্কিং জাৰ্নেলিষ্ট হৈ আজি আমি তেখেতৰ স্মৃতিত অকণমান শোকসভা পাতিছো। তেখেতৰ পবিত্ৰ আত্মা য'তে থাকক, শান্তিৰে থাকক, সুখেৰে থাকক, আমি তেখেতৰ প্ৰতি সন্মান জনাই আজি অনুষ্টুপীয়া কাৰ্যসূচীৰে আমি এক শোকসভা পালন কৰিছো। এইখিনিতে মই আমাৰ কাৰ্বি আংলং জিলাৰ মুখ্য কাৰ্যবাহী সদস্যলৈ আমাৰ ডিফু ৱৰ্কিং জাৰ্নেলিষ্ট হৈ বিনম্ৰ অনুৰোধ জনাব বিচাৰিছো যে যিহেতুকে ৰূপলিন ৰংপিপি অৰ্থাৎ ডক্টৰ ৰূপলিন ৰংপিপি এগৰাকী ডক্টৰেই নহয়, তেখেতে এগৰাকী কেৱল ডক্টৰেই নহয়, কিন্তু ডক্টৰ হিচাপে জনাজাত হোৱাতকৈ তেখেতে এগৰাকী ইউটিউবাৰ হিচাপে বেছি বিখ্যাত আছিলে। আৰু কাৰ্বি আংলং জিলাৰ প্ৰতিজন মানুহে, প্ৰতিজন বাসিন্দাই তেখেতক খুব ভাল পাইছিলে, তেখেতৰ YouTube channel support কৰিছিলে আৰু তেখেতে অসমতো সুনাম লাভ কৰিবলৈ, এটা ভাল নাম কৰিবলৈ তেখেতে সক্ষম হৈছিলে বুলি আমি ইতিমধ্যে গম পাইছোঁ। তেখেতে বহুত দূৰ দূৰৰ মানুহে তেখেতক, উত্তৰ পূৰ্বাঞ্চলৰ লগতে ভাৰতৰ বহুত মানুহে তেখেতৰ ইউটিউব চেনেল চায়, ফ'ল' কৰে আৰু তেখেতক খুব ছাপোৰ্টো কৰিছিলে বুলি আমি ইতিমধ্যে গম পাইছোঁ। কিন্তু যোৱা 3 জুলাই তাৰিখে আমাৰ মাজৰ পৰা তেখেত আঁতৰি গ'ল। সঁচাকৈ দুখৰ বিষয়, সঁচাকৈ দুখ লগা কথা। যি কি নহওক, আমাৰ মাননীয় মুখ্য কাৰ্যবাহী সদস্য, কাৰ্বি আংলং জিলাৰ মুখ্য কাৰ্যবাহী সদস্য ডক্টৰ তুলিৰাম ৰংহাং ডাঙৰীয়াক আমি এষাৰ অনুৰোধ কৰিব বিচাৰিছোঁ যে আমাৰ ডিফু ৱৰ্কিং জাৰ্নেলিষ্ট হৈ যে ডক্টৰ ৰূপলিন ৰংপিপি, তেখেতৰ মা আগতেই ঢুকালে, দেউতাকো আগতেই ঢুকালে। তেখেতসকলৰ পৰিয়ালত মাত্ৰ ককায়েক আৰু ভনীয়েক আছিলে। ভনীয়েক ডক্টৰ ৰূপলিন ৰংপিপি আছিলে। ভনীয়েক ইতিমধ্যে এই সংসাৰৰ পৰা বিদায় লৈছে। এতিয়া তেখেতৰ যিজন ককায়েক এতিয়া বৰ্তমান অৱস্থাত আছে, সেই ককায়েকজনৰ বৰ্তমান অৱস্থা খুব ভাল নহয়, ঘৰখনৰ অৱস্থা খুব ভাল নহয়। কাৰণ কেলে ডক্টৰ ৰূপলিন ৰংপিপিয়ে নিজৰ এই চাকৰি, ডক্টৰ চাকৰি কৰি ককায়েকক চলাই আহিছিলে, ঘৰখন চলাই নিছিলে। কিন্তু তেখেতে যিহেতুকে অকালতে মৃত্যুবৰণ কৰিবলগীয়া হ'ল, সেই গতিকে আমাৰ মুখ্য কাৰ্যবাহী সদস্য ডাঙৰীয়াক বিনম্ৰভাৱে অনুৰোধ কৰিব বিচাৰিছোঁ যে ডক্টৰ ৰূপলিন ৰংপিপিৰ ককায়েকক এটা সংস্থাপন দিয়াৰ ব্যৱস্থা কৰে যেন, এটা উচিত ব্যৱস্থা গ্ৰহণ কৰে যেন। এইখিনি আমাৰ ডিফু ৱৰ্কিং জাৰ্নেলিষ্ট হৈ তেখেতলৈ অনুৰোধ জনাইছোঁ। ধন্যবাদ।